non ninang ama nami do keluarga sudin nama doho di pertangyangan di Bagas Tabe melalui channel YouTube HKBP Depok 1. Tapasada marohatta tapuk kama pertangyangan tadi bornginon tapuji tuhatta marhite edde nomor 120 ayat sada doho 2. Jok kita. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni toddi parbadia natu mo palangi dohot tanoon amen. Tung ise madongakku diak ka banua gijang jala dukon niho dang adong dihalomon rohakku di tanoon nak pemerus sibukku dohot rohakku saya debatado partano batuan ni rohakku jala parjabarakku saleleng-lelengna haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohami alai diodingi hodo akka nama raposan jala nama porus tuho alani roham itu ho mangasahon asini roham saya unang tulak hami sia jolom akuk ni lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam asa huboto hami mangulahon lomo ni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Turpuk epistel de pertangata di Bornginon di mana tersurat di Sada Musa 2 memukas yang ayat 10 125. Sada Musa 2 ayat 10 sahatro di 25 tajahama marsikat soring. Dungi nina depata Jehovah ma dang jadi pujung jolmai hubahen ma di ibana sada pengurupina bahed dong anak. Aidung suli jadi hot debata Jehovah siap tanoi nasa binatang di ladang rodi sude tidong akan namar tonga langit ditogihom mai tusi Adam asa di ida manang beha goaranna jala iai di bahen si Adam goarni nasa namar kosa laos ido goarna. Jadi dibahen siada magwarni nasa pahap-pahanan rodi pidong akan namar tonga-tonga langit
dohot nasa namang gulmit di tanoon, alay anggo di siadam dang adong jupang pangurupi bahet donganna. Dungi terlalap modom ma si Adam dibaik di bata Jehovah. Jadi dienek masa dasian rusukna, jadi lakopon sibuk pembuatan nai. Dungi di pauli de bata Jehovah rusuk nabi nuat nai sian siadam bahen boru-boru jale ditogu tu ibana tu siadam. Dungi inna si Adam ma Oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku, jala sibuk sian sibukku, guarong ma ibana, jolman ibawa, ala sian bawa ibana dibuat. Dibaheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana, madongani jolmana, jadi sada sibuk nasida. Marsai marado nasida duasa, siadam dohot jolmanai, jaladang maila nasida. Ido sahatna mertua doakan atu mangion hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhatta marede ita sia buket de nomor 710 sia ayat sada dohot 2. Ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, nama Johon diuton maaf, Tuhan Yesus Tuhanku. Iring-iring malakaku, patuduhon madalamu, asa unang-unang liluan. Upasahan diriku, upasahan diriku, upasahan diriku, mengikuton Yesus Tuhanku. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kai. Amin. Horas marita saluhutna. Diamu amang dohot taminang namarlas roha hita madohoti pertanyaan di bagasan pornginon. Baik na di bagas gerejon maing na hadir hita suaksone nang na di bagas na mengikuti pertanyaan on marhite live streaming tapai huti ma hatani debata naga biturpuk di hita ima na tersurat di sada Korin 10 sada mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 12 alai tumenggem mata jaha sahatu ayat 16. Songonoma tersurat di si. Dada sian boru-boru bawai, sian bawa do boru-borui. Jala dada ala boru-borui tertopa bawai, boru-borui do ala ni bawa. Alani patut marsahala
do boru-borui di atas uluna. Ala niaka suru-suruani. Asal madi bagasa Tuhanina sida, dada boru-borui so padohot bawai, songoninang bawai so padohot boru-borui. Ai marharoroa boru-borui siap bawa, lau songonido bawai siap boru-borui, alai siap debatado saluhutna. Tibak kamu madihamu, manang natama boru-boru martangiak tu debata, sori hukupi uluna, da nang bakkohian memudahon tuhamu, urak tama dibawa maru gajang, dang hasangaponi di boru-boru, marubuk na gajang, ay ubuk na gajang ito, dilehot tu nasida, bahai pakukubi. Alai molo adong nagyok marbeda di rohana, dangi adat dihami, nang diaka huria ni debatape. Ima sahana. Huria itu hata, adong do padohan, molo nunga dang pas di roha, ahape saya dong do sidelian manalahod dongan. Satikos-tikos niulaon ni dongan, anggodung do maralo tu rohana, saya dong do dibereng salah dohot turang. Tohod yak kamang, tohod kainang. Saburju-burju ni sasahanak, pabahenanna, hatana, rodi pamelehonon di dirina, molo nunga istilah sonarion nyinyir ade. Nyinyir amun salah. Itulah yang terjadi. Jadi memang sikap nyinyir akan membuat pikiran negatif. Sikap berpikir negatif akan melihat segala sesuatu yang negatif. Dan jika melihat segala sesuatu sudah negatif, maka akan terjadi membabi buta. Kalau jika sudah terjadi membabi buta, yang terjadi adalah tabrak sana, tabrak sini. Dang adong beaturan, dang adong benorma. Yang penting ratakan. Warna ma na membabi buta. Akamang doha tamu inang songonido gejala-gejala na masa di huria korin. Ada gap-gap. Ada perbedaan-perbedaan yang terkotak-kotak. Ada kelompok Apolos, ada kelompok Paulus, ada kelompok Kepas. Walau marpungu nasa ada Allah, nasa onod deh, itu rinah. Marpungu nasa ada idok, nasa onod deh, selalu. Ada nani jamutan ni Apostel Paulus, supaya dia mengatakan dalam persekutuan itu harus kita ingat. Apolos menyiram, menabur, Paulus menyiram, satu lagi apa? Tapi Kristus memberikan pertumbuhan. Narap adong do peranta, narap adong do partisipasita, narap adong do bagian nati nurpukon ni debatatu hita. Alani do manangah bagian nati nurpukon ni debatatu hita. Tahulah mai tahu pertumbuhan iman sebagai tubuh Kristus. Manang dia nati nurpukon ni debata digenup si lehon-lehon nitodi karunia-karunia, berbagai karunia-karunia yang diberikan oleh Tuhan kepada jemaat, lakukanlah itu dengan sukacita. Sehingga ada pertumbuhan iman di tengah-tengah jemaat, yaitu tubuh Kristus. Turpuk tadi tikion adong perdebatan. Nah hangat. Bahkan perdebatan yang sangat hebat di tengah-tengah jemaat Korintus. Perbedaan yang pertama adalah ada yang menganggap superioritas laki-laki dohot
inferioritas perempuan. Jadi laki-laki itu lebih berharga ketimbang perempuan. Laki-laki itu kelas utama, perempuan itu kelas nomor 2. Bah, setuju dua minang? Bah, sona. Duduk doh. Setuju? Setuju? Setuju doh songane? Laki-laki superioritas, inferioritas adalah perempuan. Setuju? Tidak, langsung geleng kepala ini. Aku tidak setuju. Memang Alkitab mengatakan bahwa dangsian boru-borui bawai. Tahu deh? Tidak, ngata jahanak king. Dungi dijo dewa tama si Adam. Dibereng ma toy ma pangkuari mo sada di pangkuari. Ipalalap Jehovah ma si Adam. Tas terpuru mibana dungi dibuat ma rusuk. Jadi dibaim ma sanima di toppa buru-buru. Teologi penciptaan Alkitab menurut Kejadian 2 bahwa perempuan diciptakan dari tulang rusuk Adam. Betul? Kita terima? Sepakat? Perempuan sepakat dong. Alaya dong do teolog feminisme yang radikal tidak setuju itu. Dak songonino nih. Mitos din namun Alkitab. Kalaupun laki-laki itu teologi penciptaan diambil dari rusuk Adam, itu bukan berarti bahwa perempuan itu kelas berdua, kelas 2 atau underbow daripada laki-laki. Alay Alkitab ini dok, pendamping yang sepadan, berarti setara. Soal sumbernya atau apa, Allah juga menjadikan Adam itu dari tanah. Berarti lebih mulia perempuan karena diciptakan dari laki-laki daripada laki-laki itu diambil dari tanah, debu. Yang hina, yang tidak berharga. Kalau dari segi sumbernya berarti perempuan lebih mulia. Karena diambil dari tulang rusuk Adam. Anggo hita bawaan, memang bahasa adar hita bah. Anggo akai naon, ninna dah, anggok ke perempuan. Menurut Alkitab diambil dari tulang rusuk Adam, itu kan? Di mulu hita kama, si Adam sedia. Siata, hita boto ma jabarta akamai. Unak pagi jakuro hatta, unak paso boku hita. Ama ido nati kos, nita. Anggo halahon, siat jol mado. Itop pada bata. Alay yang ko si Adam sedia. Ima, jadi tak boto ma jabar tadi. Tanah liat, yang tidak berharga, yang tidak ada apa-apanya. Kalau dia kering ditiup angin, berdebu, terbang. Kalau dia hujan, datang hujan, bayi bau raek. Tetapi sekalipun kita debu tanah, kita diciptakan Tuhan berharga di mata Tuhan. Jadi bukan soal sedia bawairo, sedia boru-borui marharorwan, bukan dari situ. Allah yang menciptakan manusia itu segambar dengan rupa Allah. Allah yang menciptakan manusia itu berharga di matanya. Dan Allah menciptakan manusia itu mulia dan menjadi Allah-Allah Tuhan di dunia ini. Allah-Allah Tuhan. Ada nanaing rajumata. Anggo soal marharorwanido pasti sudah hitaon pasti hormat doa teh. Molo tadok penaking perempuanido sebawaido perempuan alai terus terang ma anggo hita na tubuh noeng ikut sudedo hita mengakui namar harorwa sededo hita. Ido teh. Nani tubuhon nidai nang dohita. Nati nubuhon nidai nang dohita. Alanidang patuk dohonon boru-boru itu moro. Sangat luar biasa. Seorang perempuan yang telah melahirkan umat manusia di dunia ini. Baik laki-laki atau perempuan. Karena itu bukan soal sumbernya. Bukan soal asalnya. Bukan soal superioritasnya. Bukan soal inferioritasnya.
Tetapi kita harus masing-masing menyadari bahwa kita itu adalah ciptaan Tuhan yang berharga, yang mulia, yang dijadikan Tuhan menjadi alatnya untuk menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi molosongoni ngabuibe tasarupahon martabat ni bawa doho parupuan ngabe basongon namol to dukubano ngabuibe tasarupahon martabat ni bawa doho parupuan gugudok kamujo idotto jadi sotong adong mena beda-bedahon bawa borua nah kurang las rohana molos orang danai borua hati iko bawa manian ini harus dirubah mindsetnya juga ya. Saya pikir gereja harus mengubah itu karena Tuhanlah yang menjadikan manusia untuk itu. Alanido dan soal marharoroan. Tetapi Tuhan yang menciptakan kita menjadi mulia. Alanido akan amar sangat dohita. Akan amar mulia dohita. Akan napi narar ni debata dohita. Bahkan molo di sada Musa sada ayat 27 kita diciptakan segambar dengan rupa Allah. Molo di segambar dengan rupa Allah berarti bohini debata sinodakon ni hitaon. Berarti bohini debata ganup taida dongata nama nodaku bohini debata do ibadah. Didok mesti disada Petrus dulu. Didok kodrat ilahi. Ada kodrat ilahi. Jadi manusia yang diciptakan Tuhan segambar dengan rupa Allah memiliki kodrat ilahi. Atau baik perempuan, baik laki-laki, semua itu adalah memiliki kodrat ilahi. Kita memiliki misi ilahi di dunia ini. Apapun yang ditugaskan oleh Tuhan bagi kita. Menjadi pendeta, menjadi penatua, menjadi pekerja, menjadi manajer, menjadi pimpinan perusahaan. Itu adalah misi Allah untuk melakukan kemuliaannya. Atau nggak ada persoalan akamang dohot tamuinang. Adong deba menulak di tonga-tonga ni Korintusi, gabe hongon na hurang tongam per minggu ni. Aladong parupuan di tonga-tonga na sida rosong ni, so bertutup kepala. Jangge-jangge, mau istilahnya lah pada kade, botol jangge-jangge, kayaknya kurang sopan lah begitu. Molo ada na di zaman ini, misalnya rosa halak perempuan di tengah-tengah di persauran ikut ditutup pakai kerudung kepala atau tutup kepala, semestinya perempuan begitu. Unang roh jangge-jangge itu perpunguan, ade, dang tongam, dang sangap. Alanido, boy do nasida marminggu boy do nasida makobasi boy do nasida mengambil peran di tengah-tengah persekutuan boy. Tapi harus tidak diturpuk ton marsahala unang jangge-jangge, jangan hina. Marsahala mata main. Tabo to menempat to moloro ita tu perpunguan, oh berarti songonomma. Moloro ita tu pertemuan formal berarti songonomma. Ahyaro ditula. Yesus sahalak di perumpamaan dan itu dosa Tuhan. Yesus diudah tu sada pesta. Abe sada sena berpesta tentang marpahya pes. Tuhan Yesus disuruh tarik haru-harunya. Itulah. Berarti ada tempatnya. Atau songonido nang tihuria Korin. Persoalan adalah apakah bisa laki-laki, apakah bisa perempuan ambil peran di tengah-tengah persekutuan jemaat? Bisa. Apakah bisa perempuan mengambil peran, ambil bagian dalam ibadah? Bisa. Alai marsahala manasida. Leleng doa kamang doa tamuinang dihuriata KBB asa di jalo perempuan gabi perhubas. Nah ingot tahun 1927 Maperjolo ditetapkan menjadi situa perempuan. Di jalo mah. Sok-sok ini dapat pertohonan. Jadi tahun 80 dari emansipasi kan
berarti emansipasi kan nani kejar do kan. Istilah nembengadu. Malarong bawaan kecepatan 100, alani asabui rap. Anong kecepatan ni boro-boro kape 150 km. Asa bisa mencapai. Ima emansipasi. Selesai titik temu emansipasi anong persamaan gender. Ujungna di pasu-pasu. Mata jalo mah perempuan gabi situ. Tajalo mah padita perempuan gabi pertohonan dia KBP. Termasuk akan asing. Asaha. Karena baik laki-laki, baik perempuan sama di dalam Kristus untuk melayani dan memuliakan Tuhan. Alani tajahama jolo Galatia 3 ayat 20. Ani dok disi Galatia 3 ayat 20. Sudah temukan? Oke, mungkin salah seorang membaca atau sama-sama kita membaca. 1, 2, ya. Dang mardia ibar disi Jahudi manang gorik, hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan, aisada dohamu saluhuna di bagasan Kristus Yesus. Dang mardia ibar Jahudi manang gorik. Yang mula dong halak Jahudi disi bodo si tua bodo peda tua boy. Bola dong isi halak gorik bodo nasi da penilik jemaat bisa. Adong hatoban. Dohot anak mata. Hatoban ay mau benon yon. Karejo pe suboyon. Bisa dalam persekutuan jemaat bisa. Anak mata bisa. Bawa manang perempuan bisa. Aisada do hamu saluhuna di bagasan Kristus Yesus. Alani do dang mardiai berhape di debata. Baik bawa, baik perempuan. Lau makubasi Tuhani. Lau melayani Tuhani, pasangapot Tuhani di tonga-tongani huria. Kupikir HKBP salah satu gereja yang ikut ambil peran untuk mewujudkan firman ini. Bahwa kita menerima perempuan. Ya do, di baru pertama kepala biro pembinaan banyak keluhan pendeta perempuan. Bahwa yang beginilah, yang begini. Janganlah terlalu banyak mengeluh. Tetapi lakukan. Ayo tunjukkan kamu bisa. Tunjukkan perempuan itu bisa melayani dengan baik. Puji Tuhan. Justru nuaing kumurang padita perempuan ini menihamin. Jadi semakin tersingkir kami ka bawon nuai. Tokin naik pemilihan pimpinan misalnya. Perempuan ini menuaing saya indah mesti. Saya kurang tahu. Periode lalu misalnya 2 pimpinan perempuan. Saya kurang tahu. Tapi ini jangan sentimennya nanti. Unak sentimennya. Nah penting merek perempuan janganlah begitu. Harus kita lihat kualitasnya juga. Karena baik laki-laki ini ada yang berkualitas. Baik perempuan itu juga, jangan asal perempuan. Ada juga perempuan enggak berkualitas begitu kan? Ya, ada. Tapi harus yang berkualitas. Inilah namar sahala. Asabui ibana. Pasangapot Tuhani. Songo dia masa sahala makubasi Tuhani. Tang marsahala ibana. Songo dia masa sahala pasangapot Tuhani. Ibana sadiri pedang boy mangaraduti dirina. Ido nanino Apostol Paulus di son. Alani. Nade. Dua najuk pengau. Di son memang dipodah hodok tuhamu en Apostol Paulus. Molo perempuan gajang ubukna ala memang hidup penutup kepalana. Alai molo bawa hurak tongam dina. Tidak diturbuk tahun. Dia mula dong bawa na dok mau merubuk gajang sedekah Tuhan Yesus gajang dobukna. Ini dong terkenal gondrong Yesus inna. Yesus may gambar deh. Alay tajah ma jo hatani di bata. Mulubay tajah ma jo ay 10. Ay 10 Tibak kamu sudah hitam aja. Saya ada 2 tolu. Tibak kamu madihamu manang nata ma boru-boru martangiak tu di bata so dihukubi uluna. Dang nang bakohi memudahon tuhamu kurang tama dibawa merubuk gajang. Ayo kan? Memang pertanyaan tidak dilarang tidak dia, tapi
menurut saya timbang mah. Tamano barang nada. Aku songon orang ngahdo, doa naing budi bertali-tali budi si bawa. Songon orang sumat berarti. Ya tidak ada melarang dia untuk itu. Alkitab juga memang bentuk pertanyaan. Alai timbang mah di roham. Bahado di roham. Dok mah alusmu secara nurani. Pasti kita. Ya kita pengok mah kadul loliope. Melu kejang-kejang ubukna nason nasi ko hida. So pangkas mah. Itor tidak kasih tua molorong akan apa saya kejang ubukna. Toy metor tali mau pangkasna deh. Toy pangkas mah. Itor nita mah. Ini gitu apa saya. Ayo saling mengingatkanlah supaya kita bisa hidup. Alkitab ini menjadi gaya hidup kita. Supaya kita menampilkan kehidupan kita itu menjadi sesuai dengan nilai-nilai Alkitab. Bisa didebat, bisa. Bisa berargumentasi, bisa. Tapi Alkitab mengatakan di doa sapolonomi, alai molo adong nagiuk merbada di rohana, dangi ada di hami. Ini bukanlah ciri orang Kristen. Jika kurang, ya sudah kurang, ya sudah. Jangan, siapa bilang nggak bisa? Tidak ada tertulis dalam Alkitab. Kan banyak kali yang begitu. Alkitab ini bukan hanya teks literatur ansi, teks harafiah ansi, tetapi value yang dikandung dalam Alkitab ini mencerminkan, menyarankan ajaran-ajaran dan nilai-nilai dan prinsip-prinsip hidup supaya kita bisa hidup melalui nilai-nilai Alkitab. Saudara-saudara yang kekasih, firman Tuhan saat ini mengajak kita. Yang pertama tadi kembali kepada harkat dan martabat kita. Sama di hadapan Tuhan. Bukan karena kita perempuan berasal dari laki-laki, seolah-olah mereka lebih hina dari laki-laki. Laki-laki mulia, perempuan hina, enggak. Justru kalau menurut teologi Alkitab, justru laki-laki ini diambil dari tanah. Justru itu lebih hina. Karena kita berasal dari tanah. Tetapi bukan di situ. Bukan asalnya. Tuhan yang menjadikan ini. Menjadikan kita berharga. Itu yang lebih utama. Karena itu siapapun kita. Baik laki-laki, baik perempuan. Dimanapun kita. Di persekutuan, di rumah, di sosial masyarakat. Saudara-saudara adalah manusia yang berharga. Manusia yang mulia. Yang diangkat oleh Tuhan untuk suatu misi memuliakan Tuhan. Napa dua honta dorong mah. Di tengah-tengah nih keluarga, di tengah-tengah persekutuan pemberdayaan perempuan. Kesetaraan itu harus ada. Jangan ada lagi yang bias gender. Tetapi kita dorong bersama-sama kesetaraan gender di tengah-tengah persekutuan kita. Talehomma kesempatan seluas-luasnya untuk perempuan. Dalam tugas-tugas pelayanan di gereja. Naparpudi, janganlah berdebat dalam hal-hal yang tidak prinsip. Tetapi tanyalah nuraninya. Apakah benar atau tidak? Alkitab ini menuntun kita untuk hidup menurut kemuliaan Tuhan. Di lehor debatama gugu dihita, maka ngoluhan hatana. Amin. Mertanya kita. Ali Tuhan mau lihat mah upasa tami Tuhan. Ladi leho kodo hatam di hami tahu hanguluan nami. Ali Tuhan macayarga hatam napi nasahakmu tu hami di bagasan bornginon. Uli nai dengan nai ai rap di topahoro hami bawa doho paropuan. Jala di baheko hami marmulia. Jala di topaho hami le Tuhan. Tudos tu pangalahom. Atong saya jari mahami. Saya pergugoy mahami. Asa masih jakona kami. Jala boy huhati dako kami hodingulu nami. Asima rohama le Tuhan. Di tonga-tonga ni parsauran nami. Sipata saya jodoh kami membeda-bedakan paropuat dok bawa HP di lehokodo kesempatan nadinggan oleh Tuhan tuaka paropuan marhobas di tonga-tonga ni huriam alani
tung ajari ma akka parhobasmu di tonga-tongani huria asa marhamuliaun nasida mangaradoti doho patupahoni saluhutna asima roham cuak songani manang di tonga-tongani huriam godang akka etika-etika norma-norma dohot prinsip-prinsip hidup si hangulu honon nami sopo laikon parsual honon nami alai ganuk mahami manibang hobar tunurani nami panggorani rohanami asa olo hami ele Tuhan mangudukon hasitongan dohot mangulahon nasitong hobar tulomo ni roham asima roham ale Tuhan pasu mahatam no kubingi hami di bornginon tau bohal ni partodion nami sude akka kegiatan nami ale Tuhan kegiatan program ni huriam HKBP Depok 1 di bagasa satau bulonon tung asima roham saya homan apa soto do patulus soni asabu ele Tuhan mardala do dengan manang dia pe program-program nahu patu pahami lehom magugu di hami do tak kaparhobas na pinabakit asa mardalan kegiatan ido dengan di masa pandemi ona le Tuhan porsea do hami holan hodo gugu nami holan hodo haporusan nami jalan marsi gatuk tu hodo hami madalani nguluon di masa pandemi on sarihon nasana rikot di tonga-tonga ni ruas ni huriam morutunga dong nasida Tuhan na agua perkarijuan manang moru padarama do pacarian nasida be ali Tuhan ajari hami asa marbisu kami memakai silahon-lehon mitu hami jala sai patuduhom madala dia karuas ni huriam asa boy nasida madjalo kapasu-pasu do dengga bahasa siakko asima rohamale Tuhan suak songonima ruas ni huriam namar sahid upasatai matuhon nasida secara khusus Tuhan di pertangyangan nami bornginon upasatai matuho inang nyonya sianturi boru huta barat bagi hami sedarion naing masuk ring ali Tuhan hurupi akka dokter nami masang tintin ring lunasida asabuy le Tuhan berdalan operasi do dengan asabuy lam tu sehat na inanami ipas sok songni ma akka inanami do ruas ni huriam nasing naso hagora kami do be nami di rumah sakit do di bagas nabi tung urubi mana sida Tuhan asabuy malum ilanonna malutung kurang pabainan nami dia do pamu saya salpu homai jala ajari mahami marhiti tordim tordi perbadian asalam tau hami mangulahon na domingkan dia rupamu jalam atu hatang yang nami ngahu sebau kami tuho marhiti-hiti Yesus Kristus si hokop si palua hami amin. Papa karon hinang
sa matang pedina tu amak calo situa JA Sidauruk. Iya. Nama mulahon akaulon nami nama cai maragami. Dua kelas ni roha doa ali Tuhan di bornginon ala di bagasan hai pason dohami roh tu bagas joromon marsaur ima laman dohoti acara partangyangan na dipatupani huriam sahalisa minggu suang songoni akar wasmu na adong di bagas nabe madohoti acara partangyanganon marhite live streaming. Ale Tuhan debata nunga di bege hami hatam nabadia na dipatol has ni amang naposom pain mayal Tuhan marurat marparbui di bagasan ate-ate do pikiran nami asa buoi hami Tuhan marpambahenan songon na di halomon ni roham pengoliate Tuhan di paingoto hami di hatam asa undang marimbar hami marnida akadongan nami asa songon hatami nasada dohami Tuhan ipakubasion di huriami ale Tuhan nabasa orangino di buah kami dari tangyang nami aganupan ruasmu HKBP Depok Sada nadong di kelompok Sada satu kelompok 11 pasu-pasu Tuhan sude akka ruasni huriami mulai sian danak sekolah parkarejo orang tua songoninang lansia urupi hami Tuhan di akka pergumulan ni rumah tangga nami be Tuhan akka ruasmu natongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit manang peyak di bagas nabe pasu-pasu Tuhan akka ubat dohot para medis na mengobati nasida asamar hitei Tuhan lehonomu ahipason di nasida asa boy nasida muse marlas niroha mamuji guarmi ale Tuhan dibata tong-tong di bawah kami ale Tuhan akka namasa di negara nami dohot akka di Portibion ima Tuhan pandemi COVID-19 nasosalpu dope Tuhan nunga di bege hami nian akka berita-berita nalas roha ima na lao adong uji vaksin dohot aplikasina tu masyarakat Tuhan patulus mai ale Tuhan asa boy Tuhan di bahan pamarentah nami terlaksana sude vaksini asa marhitei Tuhan boy salpu sude akka pandemik na adong di Portibion halai pe Tuhan bolo di paluaso dope Tuhan wabahon
mian di tengah-tengah nami. Sayo dingi mahami ale Tuhan, asa boy hami Tuhan, taripar saat tutikina di palauho wabah penyakiton sian tengah-tengah nami. Ale Tuhan, di Boronginom martangnya kami Tuhan, tu akka parhalau doni huriam, sian pimpinan pusat sahat tu huria. Pargugui nasida Tuhan di bagas pelayan nasida. Asa boy nasida Tuhan mamarmahani akka ruasmu nama caitoropi. Asalam tugu Tuhan haporsiani ruasmi mangiu toko. Songoni nang akka program-program ni huriam nalau sipatu paon. Pasu-pasu sudia akka panitia Tuhan, asa boy Tuhan mardalan denggan acarai. Songoni nang parto gini negara nami oleh Tuhan, dibuat kami di Boronginon, presiden nami, dohot akka jajaran menteri satu, pimpinan daerah. Pasu-pasu nasida Tuhan, asa bui Tuhan nasida membuat akka sude kebijakan-kebijakan nama bandenggan negara nami mardalan. Padahal Tuhan, tahi-tahi ini akka paguturi kelompok-kelompok ormas radikal, intoleransi. Asa bui hami Tuhan damai hidup di negara nami yang berbineka tunggal ikaon. Asa mardalas sudah denggan Tuhan. Mulai te Tuhan dia sudah pangyon nami. Dikijang ni mangido hami di asa dosa nami. Asa salpu sudah asa tamah hami Tuhan majalo harajaon mi. Moliate pinuji pinasangap maguarmu ali Tuhan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di pasatami tangyang namion. Amin. Tapuji Tuhatta, maredeta sebuke de nomor 600 sada ayat sada dohut udukna huhut tapapungu peliata. Tatangya kumma pilihan nata papungon julu ni debata martangyang mahita. Adi debata amanami na di banwa gijang. Odo haroruan di salut leon na dingga dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upa sahat kami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hujus di jolom. Pasu-pasu jala ramoti. Asa hu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Tohot di porotibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami.
Asalam girgir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mangiduhom mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu, say saat malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matu hamis darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Idosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami to gior to pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ahon na punara jaon. Do tagugon. Rodi hasangapon saliling-liling na. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Doho tolong ni rohani di bata mata. Doho persoran ni tod di purbadia. Nama dongani jala ma masu hamu saluhut na. Amin. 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 Oras maita salutna. Selamat malam madihita, jaka nadi bagas, buima tong dibain kopi teh di bagas nade. Malam baik untuk kita semua. Salam.